A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yieqv mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie se Zeix Jiem En. Laengz zingh mbuo yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, mv gunv duqv buatc meih mbuo nyei hmien, yaac mv duqv haiz meih mbuo nyei qiex, mv baac yie sienx gorngv meih mbuo za'gengh ziepc zuoqv haic nyei muangx naaiv dienx taaih nyei waac. Dongh haiz daaih nyei mienh muoz, dongh buangh nyei mienh muoz yaac duqv gorngv daaih laengz zingh Tin-Hungh weic dienx taaih nyei gong, weic naaiv dienx taaih zunh nyei kuv fienx bun mienh muoz duqv ndau wuov hoqc hiuv. Yaac za'gengh fih hnangv nyei laengz zingh meih mbuo dongh jorm hnyouv nyei muangx dienx taaih cingx daaih bun dienx taaih nyei gong haih aengx borqv jienv zoux jienv mingh. Yaac laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh mbuo tengx dengv jienv bun naaiv dienx taaih nyei gong haih zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo hiuv gorngv naaiv dienx taaih nyei gong se ndau benx kuv gong, dongh ndau wuov maaih ziex dauh buatc ndau wuov longc jienv nyei se zunh kuv fienx bun mbuo mienh muoz-doic haih jorm hnyouv faaux. Cingx daaih maaih buonc fongc horc tengx dengv jienv naaiv dienx taaih, yaac maaih buonc tengx ndau wuov mienh muoz-doic haih duqv muangx haiz Ziouv nyei zien leiz. Naaiv yietc zungv se benx Tin-Hungh ganh nyei gong, se benx lingh wuonh nyei gong. Weic naaiv mienh muoz-doic laengz zingh meih mbuo dongh jorm hnyouv nyei muangx oc. Yaac fih hnangv nyei, yaac jangx taux dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic dongh mbuo koi haiz fai haiz naaiv deix dienx taaih mv dungx ndau wuov bieqc hnyouv dorngc, yaac mv dungx namx hnyouv gorngv, Ov, dienx taaih mienh muoz kungx gorngv hemx ninh mbuo hnangv fai kungx gorngv ziqv zuqc. Mv zeiz oc mienh muoz-doic. Naaiv mbuo zunh nyei kuv fienx gorngv nyei zien leiz se ei jienv Ging-Sou njaaux, ei jienv Ging-Sou dorh nyei waac se Ging-Sou hnangv haaix gorngv mbuo yaac oix ei jienv Ging-Sou ziepc zuoqv nyei liuz gorngv taux Ziouv nyei zien leiz weic bun mbuo hiuv gorngv mbuo baamh mienh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac cingx daaih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv duqv mbuo nyei maengc hnangv naaic. Se gorngv ndau wuov haiz baqv zuqc mbuo fai ni, haiz dongz zuqc mbuo nyei hnyouv nor, mbuo ganh se hnamv mangc gaax zeiz nyei fai. Se gorngv zeiz nor, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv tov Tin-Hungh ganh tengx bun mbuo caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv orqc. Ih hnoi mbuo aengx fih hnangv nyei borqv jienv Ging-Sou nyei waac daaih taux Da'nyeic Ko^lin^to da'10 zaang da'1 mingh taux da'5 yiemc orqc. Da'nyeic Ko^lin^to da'10 zaang da'1 mingh taux da'5 yiemc. Ging-Sou nyei hoc-dauh ih hnoi oix gorngv se gorngv taux zoux lingh wuonh nyei gong fai dorh lingh wuonh nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor orqc. Mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc taux mbuo haih ganh longc ganh nyei cong-mengh fai mbuo nyei wuonh zaang fu-sux Tin-Hungh, fai haih longc baamh mienh nyei za'eix dorh fai fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, lingh wuonh nyei gong se oix zuqc bangc Singx Lingh zoux. Lingh wuonh nyei gong oix zuqc bangc Singx Lingh tengx. Hnangv naaic mbuo gorngv taux lingh wuonh nyei gong fai Singx Lingh nyei gong se haih ceix jiu-baang. Weic naaiv se benx norm domh hoc-dauh longc jienv dongh Baulo nuqv jienv njaaux taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Yiem da'10 zaang nor mbuo buatc taux Baulo gorngv seix nyei bun taux dongh benx jaav leiz nyei fin-saeng fai jaav nyei gong-zoh, dongh ceux lunc jiu-baang, coqv jiu-baang bieqc hnyouv dorngc taux Baulo zoux nyei gong. Gorngv Baulo zunh nyei kuv fienx naaic mv zeiz zien kuv fienx. Fai gorngv Baulo gorngv nyei waac maiv haih ei jienv zoux. Gorngv Baulo gorngv waac mv baac hnangv nor mv maaih hniev-daauh. Weic naaiv Baulo cingx daaih fiev naaiv zeiv fienx lengc jeiv yiem da'ziepc zaang weic biux mengh taux ninh zoux nyei gong se benx lingh wuonh nyei gong, maiv zeiz baamh mienh zoux nyei gong. Weic naaiv ih hnoi mbuo caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv. Mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux taux zoux lingh wuonh nyei gong se hnangv haaix nor. Yiem da'nyeic Ko^lin^to da'ziepc zaang da'yietv taux da'hmz yiemc, Baulo duqv porv mengh taux lingh wuonh nyei gong oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Dongh mbuo zoux lingh wuonh nyei gong oix zuqc hnangv haaix nor zoux, fai ninh dongh fu-sux Tin-Hungh, ninh hnangv haaix nor zoux lingh wuonh nyei gong. Maaih i norm hoc-dauh dongh ih hnoi mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv. Da'yietv, zoux lingh wuonh nyei gong fai fu-sux Tin-Hungh maiv zeiz ei baamh mienh nyei eix zoux, fai ei baamh mienh nyei eix mborqv jaax. Yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc. Liuz da'nyeic norm hoc-dauh se zoux lingh wuonh nyei gong oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux, fai ei Tin-Hungh nyei eix mborqv jaax. Yiem da'feix mingh taux da'hmz yiemc. Ih zanc mbuo aengx nzuonx daaih taux da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Da'yietv Ging-Sou gorngv, Yie, Baulo, weic ganh tov meih mbuo. Mienh gorngv yie caux meih mbuo yiem nyei ziangh hoc, yie suonc nyei, horh norh nyei, mv baac maiv caux meih mbuo yiem yie bungx laangc. Giduc se suonc nyei, horh norh nyei, yie ziouc kaux ninh. Tov meih mbuo, yie mingh taux meih mbuo naaic, maiv dungx bun yie oix zuqc bungx laangc gorngv. Yie hnamv daaih, yie oix zuqc gorngv dongh nqemh yie mbuo kungx ei baamh mienh nyei eix zoux wuov deix mienh. Baulo sai-diex gorngv, yie oix zuqc gorngv dongh nqemh yie mbuo, dongh ei baamh mienh nyei eix zoux wuov deix. Naaiv deix se dongh njaaux jaav leiz nyei fin-saeng. Naaiv deix se dongh hoic jiu-baang bieqc hnyouv dorngc taux Baulo zoux nyei gong. Weic naaiv Baulo cingx daaih gorngv, ninh zoux nyei gong maiv zeiz ei baamh mienh nyei za'eix. Weic zuqc se gorngv mbuo jangx zuqc naaiv norm Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang se Baulo jiez gorn liepc wuov zanc, yiem da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc Ging-Sou nor gorngv, ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aah! Zinh ndaangc yie mingh meih mbuo naaic zunh Tin-Hungh gem jienv nyei jauv wuov zanc, yie maiv zeiz longc kuv muangx nyei waac fai cong-mengh nyei waac gorngv. Yie caux meih mbuo yiem wuov zanc, yie dingc hnyouv yie kungx oix gorngv Giduc Yesu yaac gorngv ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax nyei sic hnangv. Ganh nyungc yie maiv gorngv aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie taux meih mbuo naaic wuov zanc yie mau haic gamh nziex sin zinx nyei yiem. Yie gorngv nyei waac zunh nyei doz maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh gorngv waac mbiaangc, mv baac bun Singx Lingh maaih domh qaqv. Hnangv naaic meih mbuo nyei sienx fim maiv zeiz bangc baamh mienh nyei cong-mengh, se bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo sai-diex gorngv, yie zunh nyei doz maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh gorngv waac mbiaangc, mv baac bun Singx Lingh maaih domh qaqv, mv baac bun qangx bun Singx Lingh zoux gongc. Mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv naaiv norm jiu-baang dongh Baulo liepc nyei ziangh hoc, Baulo jiez gorn liepc naaiv norm jiu-baang maiv zeiz ei ninh ganh nyei cong-mengh banh zeic. Maiv gunv ninh doqc sou hlang nyei mienh, mv baac ninh bangc Singx Lingh nyei qaqv. Liuz ninh funx dingc gorngv nyei se kaux Tin-Hungh gorngv Yesu Giduc nyei ziepc nzaangc jaax hnangv. Ninh yaac mbuox Ko^lin^to Zingh jiu-baang gorngv, ninh mbuo maaih nyei sienx fim maiv zeiz baamh mienh nyei cong-mengh, se bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bun cing gorngv ninh mbuo duqv njoux, Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo. Tin-Hungh tengx ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv Baulo duqv gorngv taux ninh maiv zeiz ei baamh mienh nyei eix zoux, maiv zeiz ei baamh mienh nyei qaqv cong-mengh weic zoux lingh wuonh nyei gong. Daaux nzuonx ninh zorqv fungx bun Tin-Hungh, daaux nzuonx ninh funx benx hnangv la'fapv-zaa, hnangv ga'naaiv guangc. Mienh muoz-doic, mbuo oix hiuv duqv gauh muonc deix, mbuo mangc Fi^lipv^poi, Baulo duqv gorngv muonc taux naaiv norm dorngx. Fi^lipv^poi Sou da'faam zaang da'feix mingh taux da'betv yiemc, Baulo gorngv taux ninh nyei maengc. Ninh gorngv ninh maaih ninh cuotv seix nyei jauv, ninh benx Yiutai Mienh, ninh benx Mben^yaa^min Fingx, Faa^li^si wuov jauv mienh, bun cing maaih cong-mengh doqc sou hlang nyei mienh. Mv baac ninh guangc nqoi, ninh funx naaic deix se hnangv la'fapv-zaa, weic zuqc ninh zoux lingh wuonh nyei gong. Ninh funx naaic deix jauv maiv zeiz dongh haih tengx duqv mienh duqv njoux. Tengx mienh duqv njoux se Tin-Hungh nyei qaqv nyei, Singx Lingh nyei qaqv. Ninh maiv ei baamh mienh nyei za'eix zoux. Yie oix doqc yiem Fi^lipv^poi 3 zaang 4 yiemc jiez gorn mingh. Maiv gunv yie haih kaux ganh zoux nyei, yie yaac maiv kaux. Haaix dauh hnamv daaih haih kaux ganh zoux nyei, yie gauh haih kaux. Yie cuotv seix daaih buangv 8 hnoi ziouc jiex gaatv nyei leiz. Yie cuotv seix benx I^saa^laa^en Mienh, Mben^yaa^min Fingx, maaih Hipv^lu Mienh nyei nziaamv-fei hnangv. Ei gan Yiutai Mienh nyei leiz-latc yie se dongh Faa^li^si wuov jauv mienh. Yie yaac jorm hnyouv haic zungv haih zoux doqc hoic jiu-baang gorngv taux ei jienv leiz-latc zoux. Yie zoux horpc nzengc maiv maaih dorngx daanh. Mienh muoz-doic, se gorngv haih bungx waac-maux, njaaux jaav leiz nyei mienh haih coqv haih bungx waac-maux gorngv ninh mbuo maaih cong-mengh hnangv wuov naaiv, Baulo gorngv yie zungv maaih gauh camv, mv baac ninh maiv haih zorqv benx hietv hnyouv fai longc jienv ceng ganh. Mv baac zinh ndaangc yie funx zic zinh nyei, ih zanc yie weic Giduc funx maiv zic zinh aqv. Maiv daan naaiv, yie funx nyungc-nyungc se maiv zic zinh weic duqv yietc nyungc gauh jaaix jiex. Jaaix jiex wuov nyungc se yie haih hiuv duqv yie nyei Ziouv, Giduc Yesu. Yie guangc nzengc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv-guangc weic duqv Giduc. Mienh muoz-doic, Baulo funx benx ga'naaiv-guangc. Maiv gunv ninh doqc nyei cong-mengh, maiv gunv ninh cuotv seix maaih mengh dauh, ninh benx yietc fingx dongh maaih benx I^saa^laa^en Mienh, haih ceng-hlo zoux maux duqv. Ninh maaih wuonh zaah, ninh benx Faa^li^si Mienh, ninh doqc sou hlang nyei, ninh maaih waac longx nyei. Ninh haih ceng-hlo zoux maux, haih zorqv naaic deix daaih, longc naaic deix jauv daaih ceng-hlo duqv. Liuz bangc naaic zoux lingh wuonh nyei gong, bangc naaic fu-sux Tin-Hungh duqv. Mv baac ninh funx naaic se hnangv la'fapv zaah. Ih zanc ninh funx maiv zeiz tengx ninh haih zoux lingh wuonh nyei gong, weic zuqc ninh maiv kaux ganh zoux nyei jauv. Ninh maiv kaux cong-mengh, baamh mienh nyei za'eix. Ih zanc ninh kaux Giduc hnangv. Ninh guangc nzengc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv-guangc weic duqv Giduc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, zoux lingh wuonh nyei gong nyei mienh se bun Tin-Hungh tengx dorh. Mbuo maiv haih ei baamh mienh nyei eix zoux fai dorh lingh wuonh nyei jauv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Yie hnangv naaiv gorngv mv zeiz mv dungx bun mienh bieqc hnyouv dorngc gorngv, ov, mbuo mv qiemx zuqc hoqc sou hlang, fai mbuo mv qiemx zuqc hoqc wuonh zaang nyei jauv, oix zuqc mienh hngongx mienh hnangv fu-sux Tin-Hungh, maiv zeiz nor eix leiz. Yie gorngv hnangv naaiv se eix leiz maiv gunv mbuo hoqc sou hlang, maiv gunv mbuo maaih wuonh zaang, fai mbuo cuotv seix daaih benx Yiutai Mienh fai eix leiz maaih mengh dauh mengh hoc yiem mbuo nyei dorngx, mienh mienh taaih nyei dorngx, maaih kuh yiem kuh nyanc butv zoih nyei mienh, naaic deix jauv longx nyei mv baac maiv zeiz kaux bangc naaic deix jauv weic fu-sux Tin-Hungh. Naaic deix jauv maiv zeiz benx hnangv jangx haih fu-sux lingh wuonh nyei gong. Se gorngv mbuo maiv bun Tin-Hungh longc fai gunv fai dorh, naaic deix jauv bun mbuo haih ceng-hlo zoux maux, hnangv njaaux jaav leiz nyei fin-saeng yiem Ko^lin^to Zingh, coqv jiu-baang bieqc hnyouv dorngc. Baulo ninh mbuox Fi^lipv^poi jiu-baang hnangv ninh mbuox Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Ninh zoux lingh wuonh nyei gong. Ninh maiv ei baamh mienh nyei eix zoux. Daaux nzuonx ninh hnangv nor ei Tin-Hungh nyei eix zoux. Yiem 4 yiemc jiez gorn mingh taux 5 yiemc, Baulo hnangv naaiv gorngv, ninh hnangv nor ei Tin-Hungh nyei eix mborqv jaax fai zoux lingh wuonh nyei gong. 4 yiemc ninh gorngv, yie mbuo longc nyei wuoqc ginc se maiv zeiz baamh mienh nyei wuoqc ginc, se Tin-Hungh henv haic nyei wuoqc ginc, weic porx waaic win-wangv wuonv haic nyei dorngx, se porx waaic mienh nzaeng nyei nyungc-nyungc jaav sic, caux ceng-hlo nyei nyungc-nyungc, dongh laanh jienv maiv bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei sic. Yiem hnyouv hnamv cuotv yietc zungv nyei ga'naaiv, yie oix hingh jiex bun guei Giduc nzengc. Mienh muoz-doic, naaiv se Baulo ei Tin-Hungh nyei eix zoux. Lingh wuonh nyei gong oix zuqc bangc Tin-Hungh, longc Tin-Hungh henv haic nyei wuoqc ginc, Tin-Hungh henv haic nyei qaqv. Se gorngv mbuo mangc E^fe^so, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei wuoqc ginc se maaih haaix nyungc. Gorngv taux mborqv jaax nyei jauv, mbuo maiv maaih ziangh hoc gorngv muonc norm dorngx, mv baac zutv zunv se Baulo gorngv taux nyei Tin-Hungh nyei wuoqc ginc, Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Singx Lingh nyei qaqv, haih porx waaic win-wangv henv haic nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei win-wangv mv zeiz baamh mienh. Mbuo nyei win-wangv se mienv nyei hungh fai Saadaan, dongh gunv jienv mienh nyei hnyouv. Naaiv se Baulo gorngv taux bun jiu-baang hiuv duqv gorngv mbuo zoux lingh wuonh nyei gong. Weic naaiv mbuo hnangv haaix nor hingh jiex, hnangv haaix nor haih tengx ninh mbuo, se bangc Tin-Hungh nyei qaqv, longc Tin-Hungh nyei henv haic nyei qaqv nyei wuoqc ginc, weic porv waaic mienh nzaeng nyei nyungc-nyungc jaav sic, porv waaic baamh mienh nyei cong-mengh, dongh mienh funx gorngv maaih jaax-zinh haic, maaih mengh dauh haic nyei, mv baac maiv maaih haaix nyungc gauh maaih mengh dauh ndongc Tin-Hungh. Yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh maaih nyei za'eix, dongh laanh jienv, dongh torngv jienv maiv bun mienh haih daaih taux kuv fienx. Mbuo haih bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bun ninh mbuo haih bungx nqoi, fai duqv bungx nqoi, haih duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv se bangc Singx Lingh nyei qaqv hnangv, mienh muoz-doic. Mbuo maiv haih bangc banh zeic cong-mengh haih yuoqc mienh, haih dorh mienh nyei hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv se Baulo nyei eix leiz, dongh ninh zoux Tin-Hungh nyei gong, ninh zunh Ziouv nyei kuv fienx, ninh bangc Tin-Hungh nyei qaqv yiem ninh nyei maengc weic liepc naaiv norm jiu-baang yaac zunh Ziouv nyei kuv fienx zoux haengh douh mingh liepc ziex norm jiu-baang. Ninh maiv zeiz bangc ninh nyei cong-mengh, maiv zeiz bangc ninh nyei wuonh zaang fai ninh hoqc hiuv nyei jauv, mv baac daaux nzuonx ninh kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo zoux lingh wuonh nyei gong nyei mienh, se gorngv mbuo dorh mienh nyei lingh wuonh, mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei Singx Lingh, oix bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Ging-Sou nyei waac, Ziouv nyei zien leiz, dongh haih bungx nqoi, haih tengx mienh hiuv duqv zien leiz, duqv hingh jiex Saadaan zuqc guv guaix nyei jauv nduov nyei mienh haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei zien leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo norm-norm jiu-baang, dongh zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo zoux lingh wuonh nyei gong, bun mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Singx Lingh. Setv mueiz, ei Tin-Hungh nyei eix zoux. Baulo gorngv yiem da'luoqc yiemc, Yie mbuo liuc leiz ziangx zuov meih mbuo gengh ei jienv yie mbuo nyei waac. Haaix dauh maiv muangx, yie mbuo ziouc dingc wuov dauh nyei zuiz. Mienh muoz-doic, liuc leiz Ziouv nyei gong, Tin-Hungh bun Baulo maaih lingc weic tengx muangx Ging-Sou nyei waac wuov deix. Haaix deix haaix dauh dongh muangx Tin-Hungh nyei waac, Ziouv ziux goux. Haaix dauh ngaengc Tin-Hungh nyei waac, Baulo maaih leiz dingc wuov laanh mienh nyei zuiz. Baulo fiev naaiv zeiv fienx bun taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang. Mbuo hiuv duqv Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, jiex daaih da'yietv Ko^lin^to mbuo buatc maaih camv dauh dongh haaix nor maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mingh nyanc ndau wuov ga'naaiv buov ziec bun miuc-fangx, aengx maaih zoux maiv luonx horngc nyei jauv. Baulo haaix nor maaih fiuv-nzaeng nyei jauv, Baulo dingc ninh mbuo nyei zuiz. Baulo maaih leiz hatc yaac dingc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc Tin-Hungh bun lingc Baulo, weic zuqc Baulo ganh liepc naaiv norm jiu-baang, liuz ninh zoux dorh jiu-baang nyei mienh, ninh dorh lingh wuonh nyei mienh. Weic naaiv ninh maaih leiz ei jienv Ging-Sou nyei waac tengx liuc leiz Ziouv nyei gong, Ziouv nyei jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv zien nyei. Zoux fin-saeng fai dorh jiu-baang nyei mienh maaih leiz haih tengx liuc leiz Ziouv nyei gong, Ziouv nyei jiu-baang. Se gorngv jiu-baang mienh muoz maiv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, dorh jiu-baang nyei mienh fai ziv sic mienh, dongh ninh mbuo maaih camv dauh nyei haih oix zuqc liuc leiz, dongh maiv muangx Ging-Sou nyei waac nyei mienh. Liuz dongh muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Ging-Sou nyei waac, se duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Jiu-baang yaac maaih leiz tengx goux dongh ei Ging-Sou nyei waac nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Tin-Hungh longc Baulo, ninh gorngv ninh maaih leiz liuc leiz Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv se gorngv maaih jaav leiz bieqc daaih yiem naaiv jiu-baang, coqv jiu-baang fai njaaux jaav leiz yiem jiu-baang, Baulo maaih leiz hatc njaaux jaav leiz nyei mienh, mv bun njaaux, maiv bun zunh yiem jiu-baang, weic zuqc naaiv Tin-Hungh ganh bun lingc. Baulo cingx daaih gorngv, ninh maiv zeiz longc baamh mienh nyei za'eix weic dorh lingh wuonh nyei gong fai zoux lingh wuonh nyei gong, mv baac bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx mbuo norm-norm jiu-baang mienh muoz-doic, bun mbuo mouz laanh mienh duqv muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, bun mbuo hiuv duqv gorngv zoux lingh wuonh nyei gong se oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh nyei eix zoux, bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Tin-Hungh henv haic nyei wuoqc ginc haih porx waaic win-wangv henv haic nyei za'eix. Maiv gunv benx haaix nyungc za'eix, yiem mienh nyei hnyouv hnamv cuotv nyei yietc zungv za'eix, maiv gunv benx baamh mienh taaih jiex nyei ga'naaiv, dongh funx maaih jaax-zinh haic nyei, mv baac Tin-Hungh henv haic nyei qaqv nyei wuoqc ginc haih hingh jiex nzengc. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh bun mbuo zuotc Baulo nyei nyungc, dongh Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen, Yesu yaac longc zien leiz, longc Ging-Sou nyei waac weic haaix nor mborqv baaix Saadaan guv guaix nyei mienv. Mbuo jangx zuqc yiem Matv^taai Sou da'feix zaang, dongh Yesu zei maiv nyanc hnaangx 40 hnoi nyei ziangh hoc, Saadaan daaih seix Ziouv Yesu. Liuz Ziouv Yesu yaac bangc Tin-Hungh, bangc Singx Lingh, Ging-Sou nyei waac, longc Ging-Sou nyei waac mborqv baaix Saadaan, zunh Saadaan biaux nqoi. Mienh muoz-doic, fih hnangv nyei, mbuo haih hingh jiex guv guaix nyei za'eix, Saadaan nyei qaqv se bangc Ging-Sou nyei zien leiz, bangc Tin-Hungh nyei waac, bangc Singx Lingh nyei qaqv, maiv zeiz bangc baamh mienh nyei za'eix. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh tengx, se gorngv ih hnoi Tin-Hungh bun mbuo fu-sux Tin-Hungh zunh doz fai ni, zunh kuv fienx fai ni, zoux haengh douh fai ni, fai njaaux mienh taux Tin-Hungh nyei jauv fai ni, mbuo laengz zingh Tin-Hungh gunv jorm hnyouv nyei zoux, yaac bun mbuo bieqc hnyouv gorngv mbuo zoux lingh wuonh nyei gong, oix zuqc zanc-zanc gueic njiec daux gaux, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, ndaangc zoux gong bangc Tin-Hungh nyei Singx Lingh, jouh Tin-Hungh, mv zeiz bangc mbuo ganh maaih nyei cong-mengh fai bangc mbuo hoqc hiuv nyei wuonh zaangc, bangc baamh mienh nyei cong-mengh, bangc baamh mienh nyei jauv nyei waac. Mv baac tov Tin-Hungh tengx mbuo hnangv Baulo gorngv nor, hnangv ninh fiev gorngv, maiv gunv ninh haih bangc duqv ninh ganh nyei cong-mengh mv baac ninh funx maiv zih zinh. Ninh guangc nzengc, funx benx ga'naaiv-guangc weic duqv Giduc. Weic naaiv tov Ziouv tengx bun mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, yaac haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei Giduc nyei mienh, yaac fu-sux Tin-Hungh, dorh lingh wuonh daaih taux Tin-Hungh. Tov Ziouv tipv qaqv tipv cong-mengh mouz laanh mienh dongh jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, haih ei jienv Tin-Hungh nyei qaqv, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, bun mbuo longc diqv dien ziangh hoc lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh ceix fuqv Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv zoux lingh wuonh nyei gong oix zuqc ei Tin-Hungh nyei qaqv, ei Tin-Hungh nyei Ging-Sou, henv haic nyei qaqv nyei waac ginc. Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx, mv dungx bun mbuo bungx hnyouv yie mbuo ganh nyei cong-mengh, yie mbuo maaih nyei wuonh zaang fai za'eix, mv baac daaux nzuonx bun yie mbuo fungx nzengc bun Tin-Hungh, liuz kaux Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Tin-Hungh nyei za'eix, weic fu-sux Tin-Hungh, weic zunh Ziouv nyei kuv fienx, weic dorh mienh, njaaux mienh, fai weic bun mienh hiuv duqv taux Ziouv nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv mouz laanh mienh dongh fu-sux Tin-Hungh, dongh jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong, dongh siev jienv ganh nyei maengc weic zoux lingh wuonh nyei gong. Ziouv aac, tov meih tipv qaqv ninh mbuo mouz laanh mienh. Tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh, tov meih henv haic nyei qaqv njiec taux mouz laanh mienh nyei maengc, dongh ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh, dongh ninh mbuo siev jienv ganh nyei maengc weic zoux Ziouv nyei gong, bun ninh mbuo za'gengh maaih Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei hatc maaz yiem Ziouv nyei zien leiz daaih. Maiv gunv ninh mbuo mingh taux haaix zunh kuv fienx, bun ninh mbuo gorngv nyei waac, zunh nyei kuv fienx, zunh nyei doz maaih hatc maaz, haih goiv yienc mienh nyei maengc. Fih hnangv nyei yaac jangx taux jiu-baang mienh muoz-doic, dongh sienx Ziouv nyei mienh muoz, dongh ninh mbuo jorm hnyouv lorz Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, bun ninh mbuo lingh wuonh henv jienv faaux, taux ninh mbuo aengx haih tengx ganh dauh. Laengz zingh meih Ziouv oc. Naaiv deix Ziouv nyei zien leiz tov Ziouv ganh korv-lienh longc bun yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang haih fingx jiez daaih, haih henv jiez daaih, haih bangc Ziouv nyei qaqv, zoux Ziouv nyei gong taux Ziouv Yesu aengx daaih. Ziouv aac, laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv dienx taaih oc. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi tov Ziouv ceix fuqv baengh orn. Shalom. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. zoux njoux, Ziouv zoux njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau kouv dorngx, ndau kouv dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kouv nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndau kouv nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbong yaac haih ndaamv dorngx, domh koiv jiex hlang, domh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv waaic. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kouv dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndau kouv dorngx, ndau kouv dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kouv nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndau kouv nyei dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbong yaac haih ndaamv dorngx, domh koiv jiex hlang, domh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv waaic. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kouv dorngx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbong yaac haih ndaamv dorngx, domh koiv jiex hlang, domh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv waaic. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kouv dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kouv dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndau kouv dorngx. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。